As I suspected, even after being humiliated time and again, Emperor Sigismund is still determined to quench the fire started by the great Jan Hus. That two-faced scoundrel invades Bohemia once more with an army of crusaders. I would shed a tear for my homeland, but I no longer have the means. As we besieged Roby Castle, an arrow took my last good eye, ripping away my vision for good. Mercifully, Providence intervened and left my keen wit intact. I am blind, but I see the future clearly. We must deal a crushing blow to Sigismund's army before he can become entrenched for the winter. The bird first out of bed is the earliest fed, as it were, and Sigismund's wit is softened with delusions of grandeur. Our first target is Kutna Hora, a town famed for its silver deposits, but infamous for the local nobility's custom of hurling Hussites down mine shafts. Soon retribution shall be meted out to these fiends for their cruelty to our brethren. Sigismund is not alone, however. Riding with him is the fiery Zawisza the Black, our former comrade at Grunwald and bane of the Teutonic Order. I shall spare Zawisza for old time's sake, but any other invading scum can expect justice from the barrel of a firearm and the head of a mace. I have you now, heretic scum! I can Vašim službám. two choices. One outside, Co přikazuješ? but they are Žádáš. both death. Our journey does Ano. not end here, Co brothers. přikazuješ? Fix those Ano. Tarasnice guns Vašim to the službám. wagons. We are blasting our way through Sigismund's Ano, knights. ano, pane. No! He's escaping! How does this devilish warrior continue to snatch victory from the jaws of defeat? Ano. Bojujme. Vašim službám. Žádáš. Jak žádáš. Hurry, my brothers! Ano, Salvation lies with our Hussite allies Jak to the žádáš. north. Jan Žižka, we did not expect you from Kutna Hora so soon, nor so worn and battered. Can we offer you shelter and a warm fire? A base and some supplies, rather. Now is no time for dallying. Sigismund thinks himself in control and will settle in for the winter. So we will strike him unawares and annihilate his army. We will offer you what we can, but you must help us defend when Sigismund's knights come to kill our families. We cannot face the entire Crusader army with this force, but Sigismund will have scattered it about the region to shelter and resupply. We will cut our enemies down, peacefully, and rekindle confidence in our cause. Ano, pane. Bojujme. Ano, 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 rozumím. Ano, pane. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Ano. Vašim službám. Ano. Jak rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Jak žádáš. Jak rozumím. Ano, jak rozumím. Jak rozumím. Rozumím. Ano, žádáš. Rozumím. Ano, žádáš. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, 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 pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Well fought, brothers! Inspired by our defeat of these Crusaders, more Hussites now flock to join our force.
vašim službám. Horse, Savisha. Ano, Not even Shishka Jak can žádáš. mount a campaign in the dead of winter. I have fought with him before. vašim službám. His forces do not wait until summer to stir. If the leader is righteous, so too is the journey. Lead us to victory, Jan Žižka! We are under attack, Jan Žižka! Send any available reinforcements! Rozumím. Ano, pane. Ano. Do útoku. Ano, Jak pane. žádáš. K vašim Ano, službám. rozumím. Rozumím. Ano, pane. Jak Rozumím. žádáš. Ano, Jak rozumím. žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano. Ano, Jak rozumím. žádáš. K vašim službám. Ano, pane. Ano. K vašim Ano, jak ano, žádáš. Ano, Rozumím. pane. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano. Ano, pane. Přikazuje. Ano. Žádá. Co přikazuje? Rozumím. Well fought, brothers. Žádáš. Rozumím. Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Bojujme. Do útoku. Rozumím. Do útoku. Co přikazuje? Well fought, brothers. Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Bojujme. More Bohemian peasants will you corrupt with your zeal, Jan Žižka? How many more must my knights ride down? Do útoku. Ano. Rozumím. Rozumím. Žádá. Ano, pane. Do útoku. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Žádá. Ano, rozumím. Žádá. Ano, pane. Žádá. Ano, pane. Žádá. Rozumím. Your filthy Ano, peasants rozumím, have Jádáš. shot down armored Ano, knights rozumím. for the last time, Jan Žižka. Or are you Jan the fully blind now? Well fought, brothers. Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our Vašim force. službám. Co přikazuje? Žižka, old comrade, how do you do? Ano. Ano, pane. Rozumím. I fear that Ano, my rozumím. ambush have a Ano, date pane. on Žádáš. you. Žádáš. Bojujme. Do útoku. Do zbraně. Bojujme. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Vašim službám. Ano, rozumím. Do útoku. Well fought, brothers. Co přikazuje? Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Killing my brave crusaders Jak will do žádáš, you no žádáš, good. žádáš, rozumím. Žádáš. God deals Rozumím, out pane. graver vengeance than you ever could. Vašim službám. Wretched emperor and his crusaders Jak have žádáš. burnt Kutna Hora. Jak Let us žádáš. salvage what we can and leave this Ano, dismal pane. place. Rozumím. Vašim službám. Do útoku. Ano, jak žádáš. Vašim službám. Do zbraně. Ano. Vašim službám. Do útoku. Ano. Do zbraně. Well fought, brothers. Do útoku. Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Rozumím. Ano. Rozumím. Žádáš. Co přikazuje? Ano, rozumím. Ano. Bojujme. Vašim službám.
službám. Žádáš. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano. Rozumím. Zbraně. Do službám. Co přikazuješ? Ano, Piercing the Ano, air is the žádáš. cawing of the crow. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Before Rozumím. long, Žádáš. your scarlet blood will stay the snow. Co přikazuješ? Ano, pane. K vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano. Co přikazuješ? Ano, rozumím. K vašim službám. Žádáš. Ano. Ano, pane. Bojujme. K vašim službám. Ano. Žádáš. Well fought, brothers! Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. Přikazuješ. Vašim službám. Přikazuješ. Ano, pane. Žádám. Zbraně. Vašim službám. Ano, pane. Žádám. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. If the leader is righteous, Ano. so too is the journey. Ano, pane. Lead us to victory, Jan Žižka! Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Žádám. Ano, žádám. Bojujme. Do útoku. Ano. Ano, pane. Well fought, brothers! Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our Jak force. žádáš, co přikazuješ? Ano. Vašim službám. Zbraně. Vašim službám. Jak žádáš. Jak žádáš. Ano, rozumím, rozumím. Do útoku. Ano. Bojujme. Ano, pan, žádá. Vašim službám. Bojujme. Do útoku. Přikazuje. Ano, pan, žádá. Bojujme. Ano. Co přikazuje? Rozumím. Vašim službám. Co přikazuješ? Jak ano, žádáš? Do zbraně! Vašim službám. Do útoku! Co přikazuješ? Do zbraně! Vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme! Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano. Do útoku! Ano, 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 žádáš. Přikazuješ. Ano, rozumím. Žádáš. Ano. If my tall fortress indeed is to fall, what will be ransom for which I soon call? Ano. Bojujme. Savisha's fortress is ours, and with it, the path to Moravia. Fetcher's chest is full of the Ano. sword. Žádáš. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Ano. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Ano, jak rozumím. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Jak žádáš. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? K vašim službám. Žádáš. Jak žádáš. Jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, rozumím. Ano, ano, rozumím. K vašim službám. K vašim službám. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Bojujme. Co přikazuješ? Well fought, brothers! Inspired by our defeat of these crusaders, more Hussites now flock to join our force. K vašim službám. Co přikazuješ? Ano. K vašim službám. Co přikazuješ? K vašim službám. Ano.
vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Bojujeme. Co přikazuješ? Ano. Ano, pane. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím. Ano. Vašim službám. Ano. Ano. Ano, pane. Ano, rozumím. Službám. Ano, pane. Ano, žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Žádáš. If the leader is righteous, so too is the journey. Lead us to victory, Jan Žižka! Ano, jak žádáš. Bojujme. Jdou do půl. Službám. Ano. Ano, bojujme. Ano, bojujme. It cannot be! The Hussites have penetrated our defenses! Vašim službám. Fight with furor, lest they kill us all! Co přikazuješ? Bojujme. Emperor Sigismund scurries back to Hungary, while his knights flail about and drown in the icy river. Is this truly conduct befitting a king? I may be blind, but my mind's eye sees all. And there are few things quite so sweet as witnessing an overconfident fool like Sigismund degenerate into a despondent wretch. His frustration is my elation. His despair, the question that I would spend the rest of my days answering if I could. As the battle unfolded, I could all but see the determination of loyal Hussites as they fixed the Taraznitse guns to the wagons. The volleys of bolts and bullets that tore through Sigismund's ranks, and the torrents of blood that stained the once pure blanket of snow a deep scarlet. I could even picture Zawisza's wry grin as he mused that a blind man had taught him a crucial lesson that no one else could: to expect the unexpected. With Zawisza ransomed home to Poland and Sigismund finally beaten back, I sense that Jan Hus's dream of a free, righteous Bohemia is close to becoming a reality.